Väga austatud minister ja Teaduste Akadeemia president, armas Tiiu Erelt. Me alustame oma ettekannet üsna kaugelt. Me räägime aluse panijatest selles mõttes, et Eesti keelearenduse lugu on olnud pikk, tunduvalt pikem kui see siin mainitud tähtpäev praegu oma keelearendus 150 aastat. Me alustame juba 17. sajandist, ehk siis teeme praeguses ettekandes väikese sissevaate umbes 240 aasta pikkusesse perioodi ja alustame siis kõigepealt selliste kõige tähtsamate keele arendajate meelde tuletamisega vanemast perioodist. Vaatame Balti-Saksa perioodi keeleõpetusi ja seda, kes siis nende autorite näol eesti keelt enda mõtete ja ajastule omaste arvamuste kaudu kujundasid. Et meil on praegu siin valitud selline esinduslik kokkuvõtte nendest varasematest grammatikate autoritest, 4 autorit 17. sajandist, 2 18. ja 2 19. sajandist ja jõuame siis välja oma ettekandes ka selle tänase tähtsündmuseni, ehk siis Eesti kirjameeste seltsi tegevuse alguseni 1872. aastal, ehk siis 150 aastat tagasi. Ja ettekande lõpetuseks teeme mõningad väikesed üldistused, vaatame siis, kuidas Eesti kirjakeele lugu, tema pikk arengulugu on kulgenud ja kuidas siis me tegelikult saame jälgida sellist üsna kena ja järjepidevat arengut, kui me tänapäeva perspektiivist vaatame. Omal ajal muidugi ei olnud see kõik nii ühtlane ega selge ja kena, aga praegu siis me teeme sellise veidi üldistava kokkuvõtte. Ja võtame taustaks nende perioodide keele ideoloogiad, kus siis Eesti kirjakeele arendamine toimus. Kõige olulisem siin on kindlasti 17.–19. sajandini kirjakeele kui luterliku missioni vahendi arendamine. See oli selge eesmärgiga tehtud keelearendustöö, mis toimus, kui hinnata seda sotsiolingvistilises vaates, siis kindlasti ülevalt alla see toimus autoriteetide kaudu. Selles ei rääkinud kaasa laiad keelekasutajate kihid. Ja arendajateks olid muulastest kirikutegelased, nagu siin on juba täna kõlanud. Ja kõige olulisem oli see püüdlus eestikeelse piibli tõlkimise poole, milleks siis kõik need muud vahendid, ka grammatika kirjeldused tegelikult pidid kaasa aitama. 18. sajandi teisest poolest lisandub kirjakeele rahvavalgustusliku vahendi roll ja hakatakse siis teadlikumalt vaatama Eesti kirjakeele puudustele, sellele siis milleks see keel ei piisa ja kus siis tuleks teda rohkem arendada, toimub selline teadlikustumine, võiks öelda, aga ikkagi veel Balti-Saksa haritlaste kaudu toimub see arendustöö ja ka selle perioodi arendustööd võib ikkagi nimetada ülevalt alla suunatud arenduseks. Ja kui me nüüd tuleme 19. sajandisse, kuhu me tänase ettekandega lõpuks välja jõuame, siis lisandub rahvuslik romantiline ideoloogia ja keelt hakatakse käsitama kui rahvusele väga olulist instrumenti ja keele arendus läheb vähe haaval üle juba Eesti soost haritlaste kätte. Ja tõepoolest selle sama 1872. aastaga võiks öelda, et see Eesti kirjameeste seltsi selline kollegiaalne, kollektiivne keelearendustöö
on nüüd esimest korda näide sellest alt üles, ehk siis kollektiivsest oma rahva haritlaste kaudu tulnud keelearendusest. Ja siin siis liigume veel korraks edasi, pikalt ei jõua siin praegu terminitel kahjuks peatuda, aga väga tähtis termin siin selles käsitluses on kirjakeel, et mida siis arendati sellel ajal ja mida see kirjakeel tähendab. Selle üle tegelikult võib vaielda, et mida ta tähendas sel ajal, mida ta tähendab praegu. Selle aegses käsituses võiks ta tähendada põhiliselt trükitud raamatutes kasutatavat ühtlustatud kirjalikku ühiskeele kuju, aga kindlasti oli sellel ühiskeele kujul ka kokkupuude kõnekeelega tegelikult, sest ka varasemates grammatikates juba antakse hääldusjuhiseid, antakse juhiseid pastoritele, kuidas suhelda oma talupoegadega, mis tähendab ka seda, et see ühtlustatud keele kuju jõuab suulisesse kasutusse vähe haaval. Kirjakeel oma põhilise eesmärgi poolest on siis ühiskonnas selliste oluliste väärtuste säilitaja sõnalise kultuuri kaudu ja sellisena loob ta siis püsivat traditsiooni. See on selline kasvav kiht-kihilt täienev ja õnneks katkestusteta, nagu me näeme. Ja see katkestusteta kulg on tegelikult kinnitatud ka kas või selle kaudu, et kui me võtame mõne 16. sajandi tekstiallika, siis me ikkagi tänapäeva keele oskajatena saame aru, et see on eesti keel. Me saame aru seal ikkagi nendest konstruktsioonidest, sõnadest. On kindlasti ka midagi sellist, mis on tundmatu tänapäevaks. Aga arvestades seda, kuidas kirjakeele kirjaviisid on muutunud ja kuidas on sõnavara muutunud, vormistik muutunud, me ikkagi saame luua selle sideme üle aja ja me mõistame tegelikult ka seda 500 aastat tagasi kirja pandud keelt kui eesti keelt. Ja siin siis lõpetuseks veel, sissejuhatuse lõpetuseks, sõna kirjakeel otsisime, et leida esmaesinemust kirjalikes allikates. See ei ole nüüd küll päris kindel, aga umbes siis, kui te vaatate 1822 ehk 200 aastat tagasi, on eesti keeles Otto Wilhelm Maasing öelnud oma maarahva nädalalehes nii, et kirjakeel on haritud keel ja seesugune, et kõik, kes selle keele rahvas on, teda mõistvad. Ka siiski mõistvad, kui nemad isi teda ei õska rääkida. Et see õska on siis Maasingu keele kasutusele oma neoon. Nii et juba 200 aastat tagasi on see termin olnud kasutusel. Ja nüüd natukene ja markeerime need varasemad grammatika käsitlused lihtsalt, sest eeldame seda, et siin saalis olijad on kursis enam vähem kirjakeele ajalooga, nii et pikalt nendest ei räägi, aga Stahl oli siis esimene grammatika autor, tema grammatika aastast 1637 on siis selline tüüpiline missiooni lingvistika raamistikus välja antud lühike keeleõpetus, mis ei pretendeeri selgele normatiivsusele, vaid on mõeldud praktiliseks töövahendiks. Siis enne kõike siin Eestis tegutsevatele muukeelsetele pastoritele, keda ühendab saksa keel siis ja loob selle silla mõistmiseks. Ja sihtgruppidena, kellele see grammatika on mõeldud, on nimetatud eriseisuste esindajaid, vaimulike, ametnike, ülikuid, kõiki, kes peavad oskama kohalikku keelt või tunnevad selle vastu huvi. Ehk siis selline üsna lai sihtgruppi määratlus. Ja Stahl on enda väitel, siis me praegu toetume selles ülevaates põhiliselt enda grammatikate eessõnadele, mida autorid ise on öelnud ja arvanud,
eessõna väitel on ta siis jälginud tähelepanelikult talupoegade kõnet, ehk siis vaadanud nende suu peale, ütleb ta otse sõnu, ja märganud ka murdeerinevusi, aktsepteerib murdeerinevusi ja esitab enda väitel sellegi siis ainult need sõnad, mida on kasutuses tähele pannud. Ehk siis see seos tegeliku kasutusega on algusest peale väga tähtis ja selgelt olemas ka nendes praktilistes grammatikates. Nüüd Stahli grammatika oli esimene Põhja-Eesti keele või Tallinna keele grammatika. Esimene Lõuna-Eesti grammatika on oma olemuselt natukene teistsugune. Seda peetakse tegelikult jällegi rahvakeele seisukohast üsna heaks allikaks, kus siis on hulgaliselt väärtuslike tähelepanekuid, kus Stahl põhines ladina grammatikal, siis Kutzlaffil on sellised heebrea keele grammatika süsteemi mõjutusi, nii et me näeme ka seda, et see keele teaduslik taust tuleb siin kogu aeg kaasa, et alguses esimestest grammatikatest peale, et need ei ole mitte siis lihtsalt niimoodi juhuslikult või põlveotsas koostatud käsitlused, vaid nad ikkagi lähtuvad oma aja eeskujudest ja kuna siis 17. sajandil rahvakeelte grammatikaid koostati ka paljudes muudes keeltes, siis see Eesti traditsioon käib väga selgelt sama jalga siin. Ja Kutzlaffi puhul siis ka samamoodi ikkagi missioni lingvistiline vaade, ehk siis just nimelt luterliku missioni levitamine, piibli tõlkimine siin taustaks kui ülimeesmärk. Aga oma grammatika eessõnas ta ütleb siis ka mõningad selliseid märgilise tähendusega kokkuvõtlikke lauseid. No siin on mõni pisikene tsitaat toodud, seda kõike tõenäoliselt praegu. Sa võid lugeda, see ei ole nii palju. Jah, olgu. Et soovib üle kõige, et siin see kandi vaene talupojarahvas, kes veel siiamaani olid suures pimeduses, saaksid vilja kandvalt armsa jumala, kui nende hingede issanda juurde juhatatud. Nii et see missioni grammatika selline põhiline kaanon siit tuleb selgelt välja. Ja väidab jällegi ka Kutzlaff oma grammatikas, et ta on arvestanud tegelikku kasutust ja pannud seda hoolega tähele, just seda oma Lõuna-Eesti keele eripära edasi andes. Nii et selle süsteemi esituse kõrval on kogu aeg ka tegelik kasutuse silmaspidamine olulisel kohal. Ja samal ajal on need esimeste grammatikate autorid väga alandlikud, nad ei ole üldse sellised kurjalt ette kirjutavad, vaid nad ikkagi tunnistavad ka oma vigu ja paluvad ennast täiendada alandlikult, kui on midagi sellist, mida lugeja leiab teisiti olevat näiteks oma kodukeeles. Nii et nad on ikkagi kursis sellega, et Eesti eri piirkondades räägitakse eri keelt ja samal ajal ka sellega, mida nemad ise teevad, et nemad ühtlustavad, et nad peavad valima mingi variandi, kirjakeelde sobiva variandi ja see on siis see, mida nad natukene nagu isegi võib-olla natuke andeks paluvalt oma eessõnades mainivad. Ja ühtlasi siis kujuneb seda kaudu keelekasutuse norm. Ja siin veel üks tsitaat Kutzlaffilt, et ma aga sugugi ei taha laiduväärseks saada ja et mul eesti keele kasutamisel nii kirjas kui kõnes mõningane õigsus oleks. Olen ma paperile pannud selle töö eesti keele kohta, nagu teda meie juures räägitakse ja nagu seda kirjutama peab hakkama. Ehk siis on ikkagi selline laiema kasutuse soov siin ka näha, et kõikidele õpetlastele, kes eesti keelt tunnevad, põhjust anda minuga ühenduse võtmiseks. Nii et selline pisut enesekriitiline hoiak ja rahvakeelsusega siis vabandab sellist traditsioonist erinevat käsitlust. Nüüd kolmas grammatika 17. sajandist on jälle Põhja-Eesti keele grammatika Kööseken, Heinrich Kööseken ja tema on siis omal kombel Stahli traditsiooni jätkaja, nimetab eessõnas ka seda, et ta peab Stahli
oma õpetajaks, aga kuna Stahli grammatika on selleks ajaks juba läbi müüdud, siis tunneb vajadust, et on kindlasti vaja ka uut. Ja oluline on see, et ta seab eesmärgi põhjendada kasutust. Ja siin siis üks väike tsitaat ja kõnelen ainult sellest meie eesti keelest, kui suur vaev on seda sinast õppida ja kõnelda, mitte labasel moel, nagu mõnel on tavaks ladina keelt ilma kindlate reegliteta lobiseda, vaid algusest peale õigesti. Nii et selline õigsuse ja rahvakeelse õigsuse püüe on see siis. Nii et osatakse välja tuua põhjuseid, miks nii kõneldakse. Et see on siis... Järgmise grammatika autor oli Johann Hornung, kes oli üks olulisemaid 17. sajandi lõpu keele uuendajaid. 17. sajandi lõpus Bengt Gottfried Forselius märkas talupoegi õpetades, et neil on raske kirikuraamatuid lugeda ja soovitas reformida ortograafiat, tegi ka muid ettepanekuid ja neid muuhulgas arutati piiblikonverentsidel, mida on nimetatud esimesteks eesti keele konverentsideks, sest pastorid arutasid seal, kuidas tõlkida põhja-eesti keelde piiblit. Õigemini nad revideerisid seal juba olemasolevaid tõlkeid. Ja tookord ei olnud see arutelu sugugi alati väga rahulik, tekis vastasseis keele uuendajate ja konservatiivide vahel. Ja kuna piiblikonverentsil valminud Uue Testamendi põhja-eesti keelne käsikiri anti ümberkirjutamiseks just nimelt Johann Hornungile, siis tema kasutas juhust ja pani selle hästi uuendusliku keelde, hoolimata sellest, et koha peal ei olnud leerid suutnud nii paljus kokku leppida. Ja tegelikult suuresti selliseks jäigi põhja-eesti kirjakeel, muidugi mõningat edasiarendustega edaspidi. Ja lõuna-eesti kirjakeelele andis uue suuna Adrian Virginiuse ja tema isa tõlgitud vastne testament, mis oli Rossiniuse kiriku käsiraamatust märksa rahvapärasemas keeles ja ka ühtlasi esimene läbinisti eesti keelne trükitud raamat, suunatud eestlasest lugejale ja eessõna adressaat on armas maamees. Mitte mingid saksa ülikud, vaid armas maamees. Ja seal on kirjas, ära jäägu enam pentsi rumaluse sisse, enge täna Jumalat südemest, et tema ka sulle sinu keelen oma sõna oma antnu lugeda. Keele uuendajate keelekasutust illustreerib Hornungi grammatika, mis tõepoolest on varasemast märksa rahvapärasemaks hinnatud. Ja seal ta isenesest mingisugust normatiivset hoiakut ei võta. Rööpforme esitab julgesti ja ei normi. Ja grammatika on üsna napp ja seal puudub eessõna. Aga eessõna on olemas Hornungi, Virginiuse ja teiste autorite väljaantud kiriku käsiraamatul. Ja seal nad kiidavad õndsa Forseliuse ortograafiat, mis on ennast tõestanud. Noortel on tõepoolest sellest kergem lugema õppida ja ütlevad, et eesti keele juhiks peaksid olema eestlased ise, mitte seniste kirikuraamatute keel. Ja selle kohta ütlevad nad täiesti ebadiplomaatiliselt, et see on täiesti kõlbmatu, et ei jõuaks kõiki vigu loetleda, aga toome siis kaks viga. Ütlevad nad, et näiteks katekismuses on kodolauda pajatused, et ei ole ju mõeldud laudas lugemiseks need pajatused, vaid ikkagi kodulauas. Ja siis veel üks sõna, mis oli traditsioonis kasutusel olnud,
liigpajatus tähendamissõna või võrdumi kohta, mida nad pidasid halvaks. Et see tähendab liigne pajatus või ka vale, et kuidas siis mõista seda, et Jeesus rääkis ühe liigpajatuse, liigse pajatuse, et see ei sobi. Ja kui tahta nüüd kirikuraamatut puhastada sellistest sobimatutest moodustistest, siis tuleb võtta eeskujuks keeleuuendajate enda väljaanded, ütlevad nad. Oi, aga... Kuule, aga siis me peaks küll kirjameeste seltsi juurde minema, kui on 5 minutit aega. Libisemalt ikka teinud vahepealse. Oh, no nii. Me oleme aja hädas, see aeg on liiga lühike. Anton Thor-Helle oli piibli peatoimetaja ja ka tema grammatika on suunatud eelkõige pastoritele keeleõppeks. Nii, Huupel. Huupeli grammatika, piibel oli nüüd tõlgitud, on suunatud juba kõigile liivi- ja eestimaalastele, teame tema valgustuslikku hoiakut, lisab ka tartu keele, Aarents, murranguliselt uudne grammatika, võtab ladina ja saksa suunitluse asemel hoopis Soome suuna, soovitab uut kirjaviisi alguses leplikult lihtsalt ühtlustamiseks, aga siis hakkab, kuna tema ettepanekuid vastu ei võeta, siis natukene kibestub ja siis tema põhiteemaks saab lõhe kiriku ja küla keele vahel ja kuidas seda ületada. Ja Wiedemann, keda me tunneme võib-olla kõige rohkem tema põhjaliku deskriptiivse eesti keele grammatika järgi, aga tegelikult on tal väga palju arvamusi ka kirjakeele kohta, ta pidas kirjakeelt ülioluliseks ja visandas kirjakeele arengu etapid, ütles, kus eestlased praegu on ja soovitas, mida tuleks edasi teha. Et tuleks kõigepealt tuleb keelt õppida põhjalikult tundma, kirjeldada kasutust, valida selle aluseks murre, siis tuleb valida muudest murretest jooni, et seda rikastada ja tekiks selline murrete ülene kirjakeel. Ja seda kõike võiksid teha eestlased ise. Palun. Nii, ja nüüd oleme markeerinud selle pika umbes 200 aastase perioodi ja jõuame tänase päeva sellise täht kolleegiumi juurde, mis on Eesti Kirjameeste Selts. Ja siin siis tuleb ära mainida kindlasti see, et tegu on esimese oma algatusliku eestikeelse kultuuri haridusseltsiga, mis koondas enda ümber tolle aegsed Eesti haritlased, kes siis võtsid sõna ka keeleküsimuste suhtes, aga põhiline eesmärk oli anda välja eestikeelset kirjandust, eestikeelset kirjasõna arendamine. Ja siin põhiline oli siis kirjanduse väljaandmine, aga sellega koos ka kindlasti Eesti kirjakeele arendamine ja esimesel koosolekul kus siis selts asutati 1872. aasta veebruaris, veel otseselt keeleotsustega ei tegeldud, aga juba teisel koosolekul olid siis arutuse all ka keeleküsimused. Ja siit on võib-olla kõige olulisem mõte see, et need Eesti oma keele arendajad ja arendamise seltsid on kogu aeg töötanud kollegiaalsel põhimõttel, seal arutati keele küsimusi ja kui vaadata siin mõnd sellist küsimust, siis osa neist ikkagi kandus edasi ka veel järgmisesse sajandisse, 20. sajandi algusesse, aga siin olid siis kõige tähtsam kindlasti vanast kirjaviisist loobumine, ehk siis just sellele Aarentsi pakutud soomepärasele uuele kirjaviisile üleminek, mis tõi väga olulise murrangu kaasa ülejäänud. Need punktid siin on nüüd lihtsalt markeeringuks välja toodud, et näidata, millega tegeldi ikkagi ortograafiaga, tegeldi vormistikuga ja nendes põhjendustes, mida Eesti Kirjameeste Selts oma otsuste juures välja tõi, näeme kogu aeg ka seda, et peetakse silmas loomulikust, seda, kuidas kirjakeel siis selgemini ja paremini saaks väljendada tähendusi. Ja siin nendest punktidest praegu rohkem me
rääkida ei jõua. Põhiline on see, et need teemad tegelikult tulevad kaasa keelekorraldusse ka järgmisel sajandil ja osaliselt näiteks vormiteemad jätkuvad ka tänapäevani. Ja kokkuvõtteks saame siis öelda, et kirjakeele arendamisel näeme silma torkavat järjepidevust, näeme seda, et kirjakeele katkestusteta areng toimub siis alates 16. sajandist luterliku missioni vahendist kuni omakeelse kultuuri ja hariduse vahendajaks saamiseni ühtlasi tekib selle käigus ka pidev traditsioon ja kogu aeg on kirjakeele arendamine väga tihedas seoses ühiskonna hoiakutega, ühiskonna keeleideoloogiatega ja norm, mis kujuneb loomuliku teedpidi, arvestab kogu aeg ühiskonna vajadusi ja kujuneb mõjukate arendajate kaudu, esialgu siis pigem ülevalt alla ja 19. sajandist juba ka alt üles. Et tegelikult sellised kirjakeele korraldamise meilegi armsed aluspõhimõtted on tegelikult olnud juba väga ammu kasutusel. Et tegeliku kasutust on väärtustatud Stahlist alates ja kogu aeg on taotletud ka seda, et kirjakeel oleks sellega võimalikult hästi kooskõlas. Ka kollektiivse keelekorralduse traditsioon ei alga Eesti kirjameeste seltsiga tingimata, et see, kuidas Anton Thor Helle piiblit tõlkis ja kuidas oma grammatika välja andis, see on ka päris hea eeskuju. Ja need mineviku keelemeeste teened väärivad meie tänu, et kui nüüd Villem Reimanit meenutada, kes ütles, et Eesti kirjaviis ja keele uurimine seisavad Eduard Arensi õlade peal, siis tegelikult need seisavad ka kõigi nende teiste baltisakslaste õlade peal. Aga mitte ainult seda, neil on tegelikult väga palju häid mõtteid, mida me võiksime ka praeguses keelearendustöös arvestada. Mitte. Suur tänu sisuke ettekande eest. Meil oli väga pikka ajalooperioodi käsitlev põhjalik ettekande. Kaks ettekande pidajat ei oleks pealt poole rohkem aega olema muidugi. Aga paraku kava on niimoodi tehtud. Päev on pikk. Nüüd me ikkagi jõuame paar lühikest küsimust esitada. Kas kellelgi saalis on mõni küsimus? Ja Tarmo Soomerel. Et kohe tuleb mikrofon. Ja suur tänu selle ülevaate eest. Ja kui ma vaatan nüüd neid eesti keele korraldajad esimesi, Stahl, Kutslaf ja Kööseke, kas nende töö suunitlus ja aluskeele valik on mingis mõttes seotud tolle luteriku kirikus erinevate suundadega, kas tõlkida piibel heebrea keelest otse, tõlkida ta vulgaatast või tõlkida ta luteri mugandatud ümbertöötelud versioonist. Kas me näeme siin sellist sidet? Ja näeb küll, et Kutslaf ju oligi esimene, kes tõlkis algkeeltest ja tundub, et ta on tõeline heebrea keele fänn olnud ja seetõttu ta näiteks võrdles Eesti omastava vormi heebrea rektiiviga ja ütles, et tundub, et noh, see on tema märkas, et omastava tüvi on paradigmas niivõrd oluline, et seda kasutatakse hästi paljudes vormides. Ja Stahlial eelistas saksa keelt, nii et need eelistused tegelikult kajastavad nende tullaseid valikuid. Ja see tõlketöö ja grammatika kirjeldus ja keeleõpetus, need on kõik hästi tihedalt põimanud just kuni Toorelleni. Aitäh! Kas on mõni küsimus tulnud ka virtuaalmaailmast? Ei ole praegu, aga nüüd paraku meie aeg sunnib tagant, nii et veelkord suur tänu! Aitäh!